אריאל דוד נולד ברומא וחי בה עד שנת 2000, אז עלה לישראל. הוא חי מאז בתל אביב. בהכשרתו דוד הוא עיתונאי, הוא עובד במהדורה האנגלית של הארץ, בסוכנות הידיעות Associated Press ובעיתון האיטלקי לסטמפה. הוא כותב על מגוון של נושאים מפוליטיקה במזרח התיכון לארכיאולוגיה, היסטוריה, מדע ותרבות. הוא גם יזם, עוסק בתחומי האנרגיה הסולארית, קרנות השקעות. אריאל דוד הוא דירקטור בקרן דן דוד, שאותה הקים אביו, דן דוד המנוח, בשנת 2011, והמעניקה את פרס דן דוד היוקרתי, ניתן ליחידים ולארגונים, על תרומה לאנושות בתחומי העבר, ההווה והעתיד. מאז הצטרף לדירקטוריון, הוא עוסק בפיתוח פרויקטים התומכים בפעילות מחקר אקדמית בתחומים שונים, עם דגש על מדעי הרוח. מדלת קליאו היא ביטוי להכרת התודה של בית הספר להיסטוריה, לידידים שתמיכתם אפשרה ומאפשרת לנו לעזור לסטודנטים, לסגל צעיר ולקיים פרויקטים מיוחדים מעבר לתקציב הרגיל שלנו. למה קליאו? למה קליאו? כי קליאו היא אחת מתשע המוזות, המוזה של ההיסטוריה. למה מדליה? כי כהיסטוריונים רצינו שהכרת התודה שלנו תקבל גם ביטוי חומרי, משהו שישאר כשהמילים תחלופנה. למה אריאל דוד? כי השנה זכינו ממנו לתרומה נדיבה שמאפשרת לנו לתמוך לתקופה של 3 שנים במסטרנטים ובדוקטורנטים, שמאפשרת לנו לממן פוסט-דוקטורנט וכנס בינלאומי, ולא פחות חשוב מזה, מאפשרת לנו לעודד יוזמות של חברי בית הספר, מסדנה בינלאומית של אוניברסיטת תל אביב ואוניברסיטת אקסטר באנגליה, בבריטניה, פרויקט שנבחר השנה, דרך סיוע בנסיעות לתלמידי מחקר, וכלה בפרויקט של סימולציה היסטורית שאנחנו סקרנים לדעת מה יצא ממנו. במילים אחרות, התרומה השאירה לנו מרחב של ניסוי ותהייה, לא ניסוי ותהייה אנחנו מקווים, מרחב של התנסות ומחשבה שבלעדיו קשה להתחדש. התרומה הזאת אינה השקעה במבנים, היא לא מגיעה עם שלט, היא השקעה בבני אדם, במחשבה וביצירתיות. לא קל לגייס תרומות כאלה, וכאשר אנחנו זוכים בהן, לא מספיק לצערי, אנחנו אסירי תודה. מדליית קליאו ניתנה לתומכי בית הספר, ניתנה בעבר למרק ביסן, האיש שתרומתו אפשרה לנו להקים את בית הספר השם צבי יעבץ ולהעניק מלגות לדוקטורנטים ופוסט-דוקטורנטים השמו. ניתנה ליוסי חכמי, שתרומתו אפשרה לנו לכונן סדנה בינלאומית שמביאה הנה אורח מחול מדי שבועיים במהלך שנת הלימודים, ואנחנו גאים ושמחים להעניק אותה לאריאל דוד. מרגיש בטוח, מספיק בטוח עם העברית שלי, אז אני אעשה את זה באנגלית. אמרתי שהקהל פה, באנגלית. אוקיי. Better for you and better for me. So thank you, Aviad. I'm honored to receive this important recognition from the Tzvi Yavetz School of History. And I thank you for selecting me, and I thank everyone involved. And I'm very happy with the connection that was created between us, which allowed us to create this platform to support MA and PhD students and postdoctorant researchers, as well as other research projects and conferences. And I'm particularly glad that this happened with the School of History because it deals with a field to which I'm particularly attached to. I owe this attachment, first of all, to my father, Dan David, who was passionately interested in history, and who, by the way, was also a great admirer and friend of Professor Yavetz. As you mentioned, I had the fortune of born and raised in Rome, where every street and every stone have a rich past, and my father was a master in making that past come to life, whether it was by reenacting for me the murder of Julius Caesar and Mark Antony's funerary oration in the midst of the Roman Forum, or giving me a short version of Josephus's Jewish war in front of the Arch of Titus. And of course, when we were abroad on vacation, there was no historical site, no history museum, no battlefield where we did not stop.
We even went twice to the live reenactment of the Battle of Waterloo. And spoiler alert, Napoleon still loses. So definitely my father had a lot to do with this passion of mine. But I think today I also want to remember, also want to mention and remember another person who played a key role in showing me the importance of history and sparking my passion for this discipline. And this was actually my high school history and philosophy teacher in Rome. His name is Professor Padula. He actually, little guy from the south. Years later when I met Professor Javits, I thought they really looked alike. So, but he was from the south of Italy. And he was really the first to teach me and teach my fellow students that history was not a series of dates and events to be memorized or a linear sequence of causes and effect, but more to see it as the often messy and inscrutable result of complex interaction of social, economic, and cultural forces. He was also, by the way, the first person to encourage me to go into journalism after reading a piece I wrote for the school paper. Maybe he did that because he thought I wouldn't make a good historian. I think I was not, I didn't embrace Marxist materialism enough for his taste. But more importantly, he also opened the minds of his students to the idea that there shouldn't be rigid separations between disciplines and areas of human knowledge. And he taught us that each field supports the other and cannot be studied on its own. For example, I remembered that when we studied Galileo Galilei, actually, our high school was in the Collegio Romano, which was where Galileo was debating the theologians and in this Jesuit school. So when we studied Galileo, our professor repeated the scientists' experiments, and he talked to us about the retrograde movement of Mars, he talked to us about physics, astronomy, and all to teach us about the scientific method and the history of the Counter-Reformation. So I was reminded of this lesson, of these lessons of his, by the program of today's event, which also recognizes the intersection and the interaction of history with all other disciplines, and how it's important, and its important contribution to our understanding in every field. So even more than receiving this honor, for which I'm very grateful and I thank you, I'm happy to find in the professors and in the leadership here at Tel Aviv University's School of History the same open and multidisciplinary spirit that I first encountered in high school, a few years ago, okay? And I think that this spirit is essential today for producing innovative and groundbreaking research in the humanities and the sciences. And I wish to all of you at this school, the professors, the researchers, and the students, that you will be able to continue writing a long and prestigious history of success, discovery, and excellence for many years. Thank you.